Nancy Junjun salamai tinggal kota Padang tampak membayang. Nancy Junjun salamai tinggal kota Padang tampak membayang. Nan kapasa membeli payung, payung dibawa ke Maligi. Sadang duduk badan
yo tuanoy musim manuai den nanti juo musim manuai den nanti juo indah dapet hey tarago gadi yo tuanoy barana kampe den nanti juo barana kampe den nanti juo
danyui sakitnyo ka jantuang hati. Raso karangkah dado manahan sakitnyo. Gambuang parui bangka kalang den dibuenyo. Manggalaga darah naya kakapalo. Marete-rete oi jantuang dende sakitnyo. Indah talo do manahan sakit coiko. Onde adik mangaco iko jadinyo. Baa aden oi baa dia haro sajo. Lanya to awa oi adia nan baharago. Jo orang lain oi adi abaju abali. Oi saki, sabana saki. Kau saki gigi bisa juo dan tahankan. Sakit hati cubolah cubo rasokan. Labia sakit daripada sakit gigi. Dak talo do. Daripada manahan sakit coiko. Namuah denai rasonyo bunuh diri sajo. Tapi takui oi aden takui narako. Aduh, sakit hati lebih sakit dari sakit gigi. Badanyui danyui sakitnyo ka jantuang hati. Parui gambuang kalang bangka dek sakitnyo.
Indonesia. Rumah makan Padang nan tanamo oi lamak rasonyo. Ado dendeng